Turabaramukije bakunzi mwese b'ikiganiro Igihe Cacu, twizere ko muguwe neza aho muherereye hose. Turi ku cigwa kigira umunani, aho tuvuga ku bintu bishika 10 kugira ushike ku ndoto zawe. Ibintu 10 kugira ushike ku ndoto. Ica mbere ni kwiha ihangiro. Tomora ico ushaka gushikako, gitomore. Ikintu ushaka gushikako, ugire ihangiro. Ikigira kabiri ni décision. Kwemanga ihangiro biguma vyoroha. Fata umwanzuro, iyemeze, ufate ingingo uyumeko. Ikigira gatatu ni discipline, kudasamazwa n'ibindi, indero kwihangiro ryawe. Gira discipline kuco wiyemeje. Ikurikira ni courage, kugira umwete, kugira umwitwarariko, ama courage. Ivyo birafasha kugira ngo ushike kwihangiro, ushike ku ndoto zawe. Igira gatanu ni lire, gusoma, ukamenya ingene abandi vyagenze. Rondera kumenya bishasha bishasha, biguha inguvu shasha. Igira gatandatu ni gestion du temps, ingene utunganya umwanya, ingene upanga umwanya, ingene upanga, gestion du temps. Icindwi, gufata risque, kwiyemeza, kujinyika, vyanka vyakunda, haduga hamanuka, gufata umwanzuro ukajinyika, ukiyemeza, gestion canke gufata risque. Icumunani, ne pas peur d'échouer, ntutinye ngo ntibizokunda, ngo bizanka. Ne pas peur d'échouer, don't give up, ntuhebe, ntugire ubwoba, ntugire ubwoba. Ivyo kuko ugize ubwoba bituma udashika ku ndoto zawe. Ntugire ubwoba rero, ne pas peur d'échouer, ntugire ubwoba bw'uko bizanka. Igira icenda, kuronka inzira yo gushika ku ndoto, gufata inzira nyayo izogushikana ku ndoto. Igira 10 rero, arico canyuma kugira ngo ushike ku ndoto, kigira giti ni ukore ivyo ukunda, ubona ingene uzobironkamwo inyungu. Gukora ivyo ukunda, ubona ingene uzobironkamwo inyungu. Ngivyo bintu rero bishika 10 bishobora kugufasha kugira ngo ushike ku ndoto zawe. Turabipfurije mwese rero gutahura iki cigwa c'umunani, hama mushike ku ndoto zanyu mwese.